ДоттагӀий, шуна ги пондар. ХӀара пондар бу сийлахь воккхачу пондарчин композитор Гимаев Ӏумар пондар. Цуьнан куьйгаш ловзийна хӀокху пондар пилгаш. ХӀокху пилгаш хӀара пондар белхийна, хӀара пондар белийна. ХӀара пондар хӀинца Дими Ӏумар шин кӀант Ӏамарбека а, Ӏелас а Ӏалашбеш бу. Тховса вай долчохь хьошалгӀа ву Ӏели, Ӏамарбек. Шу шиъ маршалла хуьлда. Маршалла хуьлда. ХӀара пондар, хӀара цхьа дийца атта дац цхьана агӀоро пондар лаьцна, хӀара сийлахь воккхачу пондарчин композитор пондар бу. ХӀокху пондаре ладугӀуш билхина вайнах Казахстанехь. ХӀокху пондаре ладугӀуш билхина вайнах цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. ХӀокху пондар аьзнаш самукъадаьккхина вайнехан. ХӀара пондар вайнехан хазна ю-кх. ДоттагӀий, Ӏела, вай республикан халкъан артист ву, ГӀалгӀай республикан халкъан артист ву, Ӏела композитор ву, Ӏела илланча ву, Ӏела пондарча а ву. Иштта вай къамелехь дакъа лоцуш волу Ӏамарбек. Ӏамарбек Ростовский пачхьалкхан консерватори чекхъяьккхина фортепиано классехула. Чекхъяьккхина ву. Ӏамарбек пондарча ву, шен дегара пондар хьаэцна, и охьа ца буьллуш хьавогӀуш. ДоттагӀий, суна цхьа хӀума ала лаьа, хӀара пондар боьхна бара. ХӀара пондар тоба гӀерташ дара шу, хӀара муха нисделли, хӀара маца, мичахь нисделли, Ӏела, ахь дийцахь. Дела реза хила, Хьамзат. ХӀо тхан мукъа ваша а хилла, даиман волуш ву, ас хаза аьлла, сан тӀетоха хӀума дисний те бохуш, шек ву со делахь. Ала луур ду суна, и понар хьо бакъ ву ца тӀехь, вай чуьра аьлла а доцуш, вай къоман хазна ду. И хӀара вай махка чу бен, и луьра шераш чу даьхкича, Сайд-Амин воккха волуш, Ӏамарбека оха кхаа декъе екъна ерриг архив. А пондар Ӏамарбека битинера, хӀунда аьлча дада лиънера цо и шел тӀаьхьа лакхийта. ТӀаккха и архив юкъахь дуккха тептарш, суьрташ, грамоташ ма ю дади. Цу уггар коьртаниг пондар ма барий. И хенана уже къена ву ала йиш йолуш ду, делахь бан йиш яцара цунна. Иштта Делан рицкъаца Ӏамарбек Герман пачхьалкх ца вахча ца волуш вахара. ХӀинца кхоччуш хилла и цигахь волу. А 10 шарахь и пондар оьшуш, и гуш лаьтташехь, телхаш бора, хӀунда аьлча вуно дукха шераш ма ду цуьнан. ХӀу телхаш хуьлуш шерашца. ТӀаккха Делахь ма сагатдо шен, и пондарца дегайовхо яра шен, и пондарца къамел деш, и Ӏамош хенахь, ша цӀахь волуш санна, дог айалуш, я дог дохуш, хӀинца оьшуш бу ша, хӀун де хӀокху меттехь цхьа мастераш лоьхуш ву ша. Мухтала дукха ду и дийца, и пандара стохка тӀаьхьара цхьа Ӏийса Гамбулатов бохуш, вайн накъост, вайн махкахой. И Бельгехь Ӏаш волу дуккха шераш ду. Цуьнан цигахь связаш хила, уьйраш хила, цунна атта карий и цхьа мастер. ХӀокхо 10 шарахь леха волу мастер, ас Ӏийсана сиха кара а вий, Ӏамарбек, вайн мастер карийна. Цуьнца цхьаьна дийцича, мастеро хьаьжча, вуно чӀогӀа чалхе чарх ю, шега талур ю те, делахь, и шена гина чарх яц, цундела ша аккордеон, кхин баян, немцо, иштта, цунна корматалла йолуш ма барий. И шен дех дуьйна и мастер хилла волуш ву-кх иза, Ӏамарбекан, веза, веза хӀинца. Фердинанд Симон. Фердинанд Симон бохуш. Оха аьлла, Дала мукъ лахь, вайн махка а валур ву. Цо шу табин пандар дӀагойтуш, иштта цу кхаъ боккхур бу. Цо аьлла, иза чалхе хӀума ду, цунна хан-зама дукха езар ю шен. И цунна чохь болу гӀирс хӀума, цхьа цӀестий, цхьацца хӀумаш ю цигахь, хӀинца фабрикаш еш яц уьш. Уьш шаьш ян езар ю куьйга. ТӀаккха цо аьлла бу мах, тхоьга и мах хир бац, делахь, ну, тӀаккха яхь дӀа ца яла боху, со хӀуъа дина, цхьана каро дезар, хӀунда аьлча особо ша и товбе бац, цхьаммо дош дар дац. Цо 10 шарахь да герга иштта тобира и пандар. И тома бина, тӀаккха и пандар хьаэца бахана Ӏамарбек лакха ма лекха, цец аьлла и немцо. ХӀокхунна санна хаза аз, цӀена аз шена хезна дац боху цо. Цунна дина Хьамзат, иштта и пандар тобинчул тӀаьхьа, и цунах хаза кхаъ хир бу аьлла, Ӏамарбек Германера цхьа кӀирдо хьа а веана, хӀинца тахана хьо волчохь хьошалла а ду, вай къомана оха тхайга далуг дина, и хӀума ларда, хӀинца вай цӀахь ду, Дала мукъ лахь, и пандар шен цӀа а беана, вай къомаца хила а хилла хир бу, эцу мастеро баккхий а цхьана 100 шарахь герга ша гаранти луш ву цо болх бина бу. Иштта хаза кхаъ кхаьчна хьавеана Ӏамарбек, и тобаллалц шен ца ван юьхь яцара шен бохуш. Ӏамарбек, и пандар гича, Ӏумар лелийна, цо лекхна болу и пандар гича, уггар хьалха дагайогӀу лекха лаьмнаш цӀе йолу йиш ю-кх. Бакъ ду, бакъ ду. Ала, дукха цигахь хила дагайогӀу суна иза, как визитная карточка вайн сурт дуй, лекха лаьмнаш. Тилаха. Шу дас дуккха а нахана хилла хир эшарш, ладугӀу эшарш, царна леррина, я. Царех ву сийлахь воккха Эсамбаев Махьмуд. Дера ву. Цунна леррина хилла хир йиш яра цо яьхна, гирий? Мукъам. Цунна леррина мукъам. Махьмуд Эсамбаев. Халкъара хӀоттош дуй. Цунна яьккхина яра цо, иза цунна доттагӀа вара иза. Воккха говзанча вара. ТӀаккха Махьмуда элира, Ӏумарс дадас бен яккхалур яц аьлла иза. Лакхара мах кхадош, цхьа многочастный воху. Многочастный, ой, интересный композиция йоккха иза. ЛадогӀа вариант. Малх бу-кх хьалагӀоттуш. Ӏамарбек, баркалла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. ДоттагӀий, пондар лакхаш верг ву сийлахь воккхачу Дими Ӏумаран кӀант Ӏамарбек. Ӏамарбек, Ӏумар, масех вальс яр цо яьккхина? Шиъ. Шиъ яр, кхоъ яр, шиъ яр дери? Шиъ. Нохчалла вальс олуш яр-кх цхьаъ. Дезаг ду басалахь лепаш. Александровс дӀа а яздина. ХӀаъ. Вай дохадари. Цкъа кхочуш хенахь шолгӀаниг язйира. ШозлагӀа дӀаязйира яр. Цкъа кхочуш. Цкъа кхочуш шолгӀаниг яр. Хьалхарниг вай дохадари театрехь, театр Нурдиловой. ЦӀе тижа цу тӀехьо. Цига оркестрехь, цо спектакль тӀехь лакха аьлла лелийра, Александров композитор вара, цо дӀаязйира иза. Иза хьалха дезаг ду басалахь лепаш. Цо лакхара Александровс ноташ тӀе йиллира. А шолгӀа вальс вай цӀа догӀуш хенахь, вай хӀора станцехь вайн къам, вайн нах охьа а буьсуш халхабуьгур боху. ТӀаккха кхечу къоман нах тӀебогӀур боху. Шен дай шуьца халхадолчу хенахь ца хаьа, тхуна вальс лакхара яцара аша. ТӀаккха юха станцехь иза ойла а йина, кхечу станци тӀекхачале дас и вальс кхоьллира. Иштта ду цуьнан истори. ШолгӀа вальс, вай цӀа догӀуш яздина ю иза. Делахь хӀинца ахь лоххиг шолгӀаниг ю. А, шолгӀа. Вальс. ШолгӀа. Дика ду. Баркалла, Ӏумарбек. Ӏела, хьоьга ду сан хаттар. Вайн массарна дика дага ма вогӀу Ӏумар. Цуьнан доттагӀий, цуьнан уьйраш дика дагайогӀу. ХӀокху республикехь собар мила бохуш артист цунна вовзуш вара. И вовзуш, и везаш, цунна безаш бара массо а. Шийтта Валид, Магомедов Султан, массо а, Хамидов Ӏабдул, массо а, Эсамбаев, массо а цуьнан уьйраш бара. Театрна спектакльшкахь дукха мукъамаш яьхна, дукха композицеш яьхна. Ала дашна, ахь бина театр, музыкальное оформлениеш, царна мукъамаш дохуш, мималца а, хаьркашалца а белхаш. Цунах лаций дийцахь. Баркалла, Хьамзат. Со жима волчу дуьйна чохь дас Пондарс музыкальный школехь, музыкальный училищехь, оха шиммо академический искусство, цуьнан башхаллаш кхиа гӀерташ дешарца къахьегна. Делахь суна, со 6-чу, 7-чу классехь эстрадный музыкаца чӀогӀа марзо хилира сан, тогӀар юкъаелла цхьа группаш яра, Битлз, масала, вай пачхьалкхехь йолу цхьацца кхин а группаш яра. Суна а лиира, иза халкъан мукъам кхидерг дадас хьалавоккхуш хилча, цунна тӀехь болх беш иза хилча, Ӏамарбек пианист хилча, Сайд-Эмина вай операш, симфониш, яккхий чолхе башхаллаш йолу академический формаш караерзийча. Эстрадный мукъамаш ма бу культура мелла а дакъа дӀалоцуш. Суна и мукъамаш даг чу боьссина а хилча, аса и агӀо дӀа а лоцура, и некъ аса а бийр бу, тӀаккха вайнехан къоман, вай культура юьзна хир ю, цунна бес-бесар хир ю аьлла, и Ӏалашо йолуш аса эстрадный кепехь долу эшарш яха волавелира со. Иштта и мукъамаш кхоллуш делахь, цхьа хан-зама яьлча, театральный спектакльш тӀехь Сайд-Эмина ахь дагавайтина волу Салцаев Мемолт, Базоркин Илья, цуьнан роман тӀехь яьккхина спектакль цо Сайд-Эмина язйина. Воккха лош Сайд-Эмина, со мукъамаш кхоьллинчу музыка спектакль олу со. ТӀаккха иштта Хамида Ӏабдулли «Бессмертный», масала, «Сид» я «Отелло», уьш чолхе хӀуманаш ду уьш. Со тӀаьхьа кхоллац, ца туьгура со, дальше. Суна хуур дац, хууш лууш. Хуур дац хууш. Делахь, тӀаккха дай баьхна латта спектакль Нурадилов цӀарах йолчу театро хӀотточу хенахь, Хакашев Руслан тӀе а валийна, иштта ша вуно чӀогӀа чолхе спектакль ю. Вай халкъан культура, вай халкъан доьналла, цуьнан хьалхалера ширачу хенахь цо лайна халонаш юьйцуш, дӀагойтуш, йоккха спектакль ю, цу юкъахь музыка оьшура суна. Суна хьоьгара накъосталла оьшур ду. Со бакъдерг дийцича, со кхеравеллера. Со яц ца хета, эс метте кхеравелча. Руслан, вай, со эстрадный ма ву мела, эстрадный музыка ас цхьа иллеш хӀумаш дахла бохуш, театральный чолхе хӀума ма ду боху ас. Соьга лелор дац, со говзанча вац, вай цигахь Саид, цу хенахь Шабулат Ӏаднан, Дала гечдойла цунна, дийна вара. Тхан воккхал Сайд-Эмин, уьш шайн консерваторешкахь, Хачатурянашка, масса Хачатурянкахь деша а деш. Цара минот яьлла дика язйина хьуна, соьга хуур дац суна. Умар, Бексултан. Да, Умар, да, Бексултан. Цаьрга алахь, уьш опыт йолуш ма бу. Уьш шен-шен меттехь, уьш соьца болх бина бу. Суна хьан Ӏаьржа вертий, Даймохк наний, цхьа могӀара иллеш дагадо цо. Эццахь иштта ладоьгӀча хаьа суна хьо ло, аса йинчу Ӏалашонца хьо ларор ву. Ой, со муха ларор, Ӏаьржа верта, кхечу со делахь, и спектакль чекхъялла дека илли ма дац иза. Суна и хьан цигахь долу болар, мукъаме лазам суна и лаьа. ТӀаккха цо яхьъа ваьккхина, цига аса дай баьхкича спектакль тӀехь болх бан рицкъ нисделира сан. Ӏела, цхьана хенахь гӀараяьлла вокально-инструментальный ансамбль «Зама». Да, яра. Яра, Хьамзат, иза сан даг лазам бу. ХӀара чолхе зама, хӀара тӀемаш вайна дагахь а бацара цхьанне. Вайна лууш, вай боьхуш тӀебаьхкина а бацара хӀара баланаш вайна. Ну, рицкъаш Делехь ду, и хилина чекхдаьлча, «Зама» ансамбль, кхоьхав Ӏумарбека, цхьа могӀа тхан накъосташа, масала, Башир Месигов, Дала гечдойла цунна, иштта хӀинца дийна волу, иштта Тимур Дзейтов ва Султан Маккаев, Дадаев Ӏумар, Абдулхамидов Руслан, цу ваъ вешан кӀант ву и бакъ, гитарист ву и тхан вара. И Гулаев ИбрахӀим, иштта цхьа хийцалуш, цхьа дуккха кӀентий бара тхан ислахь къахьоьгуш. Тхойшиъ мела цхьа гӀортавелла вара, къарлур дац вай. Вайна Брестский крепость ца йитира. Цхьаъ висал цхьа. Цундела и ансамбль тхан лаборатория олуш ду-кх тхан. Оха цунах хьазнех санна къахьоьгуш, и вай къоман культура дуьненан массо а къаьмнаш юкъахь Цхьа нисделла кхиъна хаза дезарг санна хилийта лууш, оха цхьа даккхий хӀумаш ду бохуш, къахьегара оха. Ну, жамаӀаш халкъо дийр ду, цхьа ши-кхо илли кхолладелира тхо дика. И иллеш цхьа хетарехь дуккха нахана хӀинца хазахеташ ду. Ӏамарбекас дина ният ду, и тӀом болабелча цкъачунна иштта цхьа кӀаг запятую хӀоттор ю вай, хӀунда аьлча тӀом чекхбаьлчхьана цхьа рицкъ хӀума адам хьагулделлачу нах юха дӀакхоьхьур ду аьлла. Цунна тхо цӀа догӀур долуш ду кеста, нагахь санна рицкъ тоахь, тхуна гӀо дан. Министерство культуры хила, Ӏедалца иштта оха дийца дохку тхо. Инфраструктура оха. И чалх тхо юха гулъелча, кхолларалле болх цуьнан, илли кхидерг оха шен кхидӀа дӀадийр ду. Ну, иза оха дуьйцур ду кхунна. Делахь юха метта хӀотта лууш вара со. Юха метта хӀотто дагахь. Тхо ду шу? Да, да, маца хилла боху. Тхо чекх ца девлла, тхо ас говрнара, динара оха, динара охьадисина дац шуна. Оцу динара ду, малх, мел кхета, хетта бутт мел бу, 600 илли ду даьккхина хӀинца. Уьш баьржа дика ду бохург дац, делахь а, халкъана кечйина тхайн дагахь дуккха совгӀаташ ду. Дика иллеш ду, дика иллеш ду. И иллеш тха яздина ду, кхин а яздеш ду, пондар вайца бу хӀинца. Шераш мел долу хӀара пондар, цуьнан мах хьалабойр бу. Да, да. Скрипка Страдивари санна. Цуьнан мах баа бац. История моей Казахстане. Цуьнан мах баа бац. Цига кад олучу лохуш нах белхаш ма барий. ХӀара бу-кх и пондар тӀаккха хӀинца. И ларба И ният дара тхан. И дакъа, и ният, нисна бовла. Цунна цхьа хӀума хилахь, халкъо бехк баккхар ву. Тхуна тӀаьхьа тхо дӀадоьдучу тӀаккха, буьйсай пондар бу. Буьйсай пондар бу, тӀаккха истори ю вай. ТӀаккха иштта Ӏалашбан беза хета. Иштта хьо санна цхьа доггах, иза кхеташ волу ведущийш мел бу. ТӀаккха тхан вай гӀуллакх эрна хир дац. Хьуна Дела реза хила, хьо дуьхьал ву аьлла ца боху, хьо Германехь хийца, ай, Хьамзат, те шун передача, хьан ГТР. Ма дика ду, цара кад дӀахӀоттийна, Казахстанехь болу кад санна хеташ боху. Дуьненан юкъа меа-меа вай хазна, вай гӀала, вай мохк хаза беш болу. И дӀагайта, и кӀентий Дала сий доцийла, хийла боьлхуш, цӀа валаьрша. Самукъа долуш, бӀаьрг тӀебиллина дуй. Шуьга хьоьжуш Ӏийна Германи. Даймахкахь долуш долу сурт дуй, хазахеташ дуй, кхиамаш ду, хьега а хьоьгуш Ӏийна хӀинца. Хьега а хьоьгуш Ӏийна. Банда тобичхьана некъ маьрша бу оха. Дац оха, некъ баьлчхьана вогӀуш а вара, дац тхан гергаш да. Тайпанчуьра ма таттийчара гермчу некъ баьлчхьана вогӀуш а вара. Ши кӀант, оцу минорный дӀа а дойла цхьа, мажорный тӀе долу вай. Да, мукъа. Шу дас сийлахь воккхачу Дими Ӏумар баьккхина мукъам бара шен юьртан. Хелхариш, хьалха мартан тӀера ял хелхариш. ДоттагӀий, 1937-гӀачу шарахь дуьххьара нохчийн 15 минотехь бен хуьлуш яцара иза концерт еш, цхьа бомбаш тӀехь цхьа кедаш хиларх. Со жима волуш тхо иштта лела вана, оцу чу муха волу те, Пандар-оьций? Оцу чу муха волу те, и нах? Шийла елахь, догӀа делахь, йовха елахь, хӀуъа делахь, нах иштта цуьнга ладугӀуш, Ӏара боьлхуш. ДоттагӀий, хӀара бу-кх и пондар, оцу хенахь вайна хезна болу, хӀара бу-кх и пондар. Дела реза хуьлда шу и пондар тобарна, и Ӏалашбарна. Делахь а, дуьххьара Дими Ӏумар яьккхина, цо мукъам баьккхина, цо олуш хилла ю. Говр хьовзош, ловзаргахь нохчийн говр хьовзош ду. Нохчийн говр хьовзош яьккхина йиш, юха и йиш хезча, Ӏамийна говр юй, ша хелха а йолуш, ша. Кира хьадохуш. ХӀаъ. Кира хьадохуш, хӀаъ, тоьлла, хӀаъ. Цунах хилла и. И лакхахь. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ӏела, Дими Ӏумар яьккхина ю Оружин леррина йиш. Оруж мила хилла? Оружа даде йоккха йолу йиша хилла. Цо чӀогӀа къобалдеш хилла даде пондар Ӏамош и урокаш. ЦӀахь болчара юьртахь-мартанахь иштта цхьа буьрса нах хуьлу-кх, ай, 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 бо, ас, бо. Цхьацца мишка еш, иштта озал хӀума ду бохуш, и нах хӀинца хилла, тохара хилла хӀинца болуш бу, делахь говзалла Делера ю. Оружин чӀогӀа лаьара дас и пондар лакха. ТӀаккха и марзо дадин чу а йоьссира, ша бечке воша олий, дечке вода леррина цигахь дечкал дуьсу тӀехьа, и пондар Ӏама а беш, хьуьнах Ӏара дада. Оружин чӀогӀа баркалла ала хӀума ду, цо цунна мукъам кхоьллира. Вот, Оружи, цуьнан бераш иштта Гихтахь юха Ӏаш ду тхан цхьана куьпехь. Гихтахь тхан дейжи марехь хилла. Цундела иза марзо йоккха, Оружи йоккха бехке ерг. Уггар и шов долуш хьана Оружи дади йиш яра, цунна Дала гечдойла. Цунна кӀентан кӀант Ӏарбик ву хӀинца, стихаш йохуш, байташ йохуш, кеста цуьнан иллешца юкъадевр ду. Дера, дера. Делахь оцу Оружин яьккхина йиш. Договорён. Договорён. Да, шен йишин да. Аха, шен йишин яьккхина. ДоттагӀий Ӏера Дими Ӏумара шен йишина Аружина яьккхина йиш. Ӏела, хьан карахь цхьа тептар ду, и хӀун тептар ду? ХӀара цо вай цӀа даьхкича, шен мел хууш долу илли, мел хууш болу мукъам ша баьккхина, ша тобина, уьш шена даимана даг чохь латтийта, уьш биц ца балийта яздина тептар ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара цо ша шен куьйга. Хьалон. Почерк эхь а ца хилла, хьа делахь а биц ца балийта яздеш хилла цо уьш. Хьалхара. Ду шира тептар ду? Ду, ду, ду. Иза хӀокху архив яздина ду, народный артист Умар Димаев ву со. Со виц ца валийта, яздина ас хӀара эшарш, киншки тӀе сайна мехкан нохчий, гӀалгӀай, массо а къаьмнийн эшарш, хӀара эшарш язъян йолийна аса 1961-чу шарахь, 13-чу июлехь. Масала. ХӀокху тӀе дӀаяздина ю цо ша яьхна, ша лекхна, тойина, иштта. Тойина, ша мукъам нисбина, аранжировка йина. Репертуар олу цунах. Репертуарный лист ду хӀара ша. Да, да, шен йиц ца ялийта. Йиц ца ялийта. ЦӀе ма яккха цо дӀа а йолура. ЦӀе ма яккха дӀа а болу. ХӀорш мел ю хьуна аьлча, хӀорш. ТӀаьххьара лист тӀе бу. Ерриге репертуарехь цо дӀаязйина. 200, 300. 330. Цу тӀехь чекхдела. ТӀаьххьара цо яздина кхузахь, бригадир вистхила, цуьнга ладогӀа боху, забаре йиш аьлла. ХӀунда аьлча, Хьамзат, хьалхарчу октябрехь вина де а ду цунна. И муха нисделла? Дерриг дуьненан юкъара, 105. 105 шо кхочу. Ас муха чӀогӀа нисделла, Дала нисдина, хьалхарчу октябрехь дерриге дуьненан музыки де ду. Ага. Мел мехала ду, мел тамашийна ду иза, ас дийнахь нисдалар. Ӏела, Ӏумарца болх бина ву, дихтар Мада бохуш, Цагаев Мада бохуш. Иза а кхайкхина, цуьнца цхьа программа дӀаязъеш вара со. Цигахь ас боху Мадига, Шамсуддин Хелхариш лакхахь. Шамсуддин Хелхариш цо лохуш, ас боху, и Шамсуддин цхьа хелха волуш хилла боху иштта. Цо лекхий шен цхьа а мила хилла. Лекхий цо. Суьйранна и программа эфире яьллачул тӀаьхьа соьга телефон туьйху Дойкар-Эвлара. Оцу Шамсуддин кӀант, Хасаев Шамсуддин кӀант. Цо дийцира суна. Токмак бохуш Киргизехь гӀалахь шу лулахь Ӏийна хилла цигахь. Шамсуддин Ӏумар доттагӀа хилла хилла. ЧӀогӀа хаза хелха волуш хилла Шамсуддин. Цигахь цо бахара, ахьа а шайца гергарло леладо, иштта, иштта аьлла. Иштта баьхкина тхо. Ага. Тхо балбале. Иштта хиира суна, Шамсуддин Хелхариш хьанна яьккхина ю, мила хилла, муха хилла. Ши кӀант, шуна баркалла, Дела реза хуьлда шуна, тахана ван а веана, вайга хьовсуш болчарна хазахетийтина, церан самукъадаьккхина. ДоттагӀий, хьалхарчу октябрехь 105 шо кхочуш, сийлахь воккхачу Димин Ӏумар вайна юкъахь велахьара, 105 шо кхаьчна хир дара цуьнан. Цо шена тӀехь пондар а битина, и пондар лаха кӀентий а битина, нохчийн мукъамаш даха кӀентий а битина. ХӀара ший ву композитор. Ший ву пондарча. Цхьаъ илланча а ву кхин а Ӏела. Кхара доху иллеш вайна деза а деза, вайна уьш девза а девза. Шуна баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Дика ду шу долуш, дика ду и пондар болуш. ДоттагӀий, дика ду шу а долуш тхоьга хьовса. Дала мукъ лахь. Хьамзат, хьуна Дела реза хила. Шу телекомпанина Дела реза хила. Шу кхуза хьа-ма даьхкина, ма хи, цу саррахь пхи-ялх редакци шайн-шайн дуьйла аьлча, шу сема хилар ду иза, Дала сий дойла шу. Вай цхьа гӀуллакх деш ду шуна. Вай халкъ дог хьастий, цунна дика агӀо гайтий, кхин хӀун ду вай кхоллале, белхалой декхар? Кхин хӀума дац, шу могуш дахар массо а. Баркалла, Дела реза хуьлда. Иштта дӀасакъаьста вай. Гур ду вай доьхна. Хьан иллеш весет ду хийла, ма бицбе шайн везда дай. Ларбелаш дай мохк шайн сийлахь, барт, иман ларделаш шай. Дехар ду тхо, Дими Ӏумар, хестаеш сийлалла хьан. Белхар бу вайнехан пондар, мел гена даидар хан.